Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom deungon lôn dalam video nyoe dalam channel Teungku Anwar Sanusi. Jadi, syedara meutuwah, pada hari ini kita ingin menyampaikan atau ingin berbicara tentang Aceh, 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 dan Aceh. Kenapa? Kenapa? Karena semakin hari saya lihat persoalan Aceh tidak kunjung selesai. Tahun lalu kita mendengar Aceh termiskin di Sumatera. Ada di surat-surat kabar dan dikeluarkan riset oleh badan pemeriksa. Jadi, kenapa Aceh bisa termiskin di Sumatera sementara program pemerintah Aceh, Gubernur Aceh dan DPRA saja misi visinya adalah foya-foya dengan anggaran belanja daerah Aceh, APBA Aceh. Misi mereka aja foya-foya. Misi awaknyan foya-foya, syedara meutuwah. Foya-foya. Kiban cara Aceh nyoe jeuet keu gasien, sementara gubernur teumpat meurendam gubernur mantong 150 juta, syedara meutuwah yum jih. Kulah, kulah teumpat meurendam bèk tup ata meurendam gubernur 150 juta yum jih. Ambal ketua DPRA, cat dinding atau wallpaper rumoh ketua DPRA. Syedara meutuwah, kiban cara Aceh jeuet gasien? Sementara program pemerintah dan DPRA ada visi misi mereka adalah foya-foya dengan anggaran Aceh. Jadi kita terlintas oleh pikiran, syedara meutuwah, terlintas bak pikiran geutanyoe bahwa gasien Aceh nyoe, gasien masyarakat Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota nyan adalah terprogram, terstruktur, syedara meutuwah. Memang geutanyoe dipeugasien, syedara meutuwah. Droe-droe nyoe mandum dipeugasien lé pemerintah droe keudroe nyoe, dijajah, syedara meutuwah. Nyan ban tapeugah haba, syedara meutuwah, uroe nyoe. Geutanyoe mandum nyoe dipeugasien, diterstruktur gasien. Meunyoe ta-eu program awaknyan foya-foya, berarti gasien Aceh nyoe adalah terstruktur, dipeugét lé awaknyan beugasien, syedara meutuwah. Nyan ban, karena dengan kebijakan-kebijakan yang pro kepada pemborong, yang pro kepada kontraktor-kontraktor, jadi keu rakyat hana pro, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah, jadi bèk hireuen neuh sabe-sabe lôn peugah bahwa gasien Aceh nyoe adalah diprogram, dipeugasien. Karena ureueng nyang gasien akan mudah dijajah, syedara meutuwah. Ureueng gasien akan mudah dipeuanggok, syedara meutuwah. Ureueng gasien akan mudah jeuet keu leumo nyang muboh taloe bak idong, syedara meutuwah. Nyan ban lôn peugah sabe, meunyoe droeneuh gasien bak ijak u gampông neupiléh lôn krab 20 ribèe jok péng ka neupiléh lom ié boh dum. Nyan ban, syedara meutuwah. Nyan ban meunyoe droeneuh gasien di peudiyeueng ruti ATB mantong inan ka neumeurupah-rupah, karena yo neudeuk, syedara meutuwah. Ruti ATB yum 8 ribèe jibloe ju saboh moto dibagi-bagi meurupah-rupah droeneuh inan. Nyan ban, karena keujeuet lagèe nyan, karena pruet deuk droeneuh gasien. Jadi meunan-meunan lah, syedara meutuwah, dipeugasien ureueng lam saboh nanggroe supaya awaknyan jeuet dikuasa nanggroe nyoe beutreb, beutreb dari saboh periode, dua boh periode, lhèe boh periode, peuet boh periode, syedara meutuwah. Maka droeneuh peureulèe dipeugasien. Droeneuh hana peureulèe dijak pike, syedara meutuwah. Tapi andai jih beutôi jineuk pike Aceh nyoe beujroh, awaknyan hana dipoyoe-poyoe ngon péng Aceh, syedara meutuwah. Hana dimeuhambur-hambur péng Aceh bak teumpat-teumpat nyang hana peureulèe, syedara meutuwah. Sampai kulah meurendam droe 150 juta, syedara meutuwah. Sementara péng otsus, péng otsus dan péng APBA rayeuk deungon usaha ureueng-ureueng syuhada nyang ka meuninggai, syedara meutuwah. Nyan ban sabe-sabe tapeugah le that yatim ureueng, le that janda ureueng, le that maté ureueng Aceh bak geupeujuang péng otsus nyan. Bak geupeugah peujuangan sehingga na péng otsus nyan, teutapi uroe nyoe partai nyang lahé dalam peujuangan sendiri, Partai Aceh dan parlok-parlok laén, syedara meutuwah, dimeufoya-foya ngon péng nyan di parlemen, syedara meutuwah. Jeuet neukalon lam dua uroe nyoe, syedara meutuwah, bak media-media sosial kiban biaya rehab rumoh. Keupeue tarehab rumoh lom, rumoh cukup lagak mantong, syedara meutuwah. Tapi meunan-meunan kheueh cara tapeuhabéh péng APBA, syedara meutuwah. Meunan-meunan kheueh cara jipeuhabéh péng APBA nyang keu rakyat bèk na manfaat, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah, bahwa tatarek garéh bawah bahwa gasien Aceh nyoe adalah saboh program peumeurintah droe keudroe teuh. Nyan ban. Karena misi visi daripada pemerintah adalah foya-foya uroe nyoe, foya-foya péng otsus nyang cukup le u Aceh. Foya-foya, jadi han mungken Meunyoe visi misi pemerintah foyah-foyah keu jeuet masyarakat gasien, gasien nyan adalah untuk program untuk mudah dijajah droeneuh syedara meutuwah, jipeuanggôk droeneuh, jiboh taloe bak idong keu droeneuh syedara meutuwah. Jadi, 'oh noe mantong nyoe kon video provokasi, neucép-cép, neutimang-timang, meunyoe droeneuh gasien, droe akan mudah dipeulamiet syedara meutuwah. Jijak u gampông ka piléh lôn, ijok péng meu-20 ribée ka piléh lom peunyakét. Itanyoe, ikuasa lé awaknyan 5 thon teuk, thon ukeue 5 thon ijak lom ka piléh lôn, ijok péng lom 20 ribée, piléh lom peunyakét. Nyoe teuka gasien teuh. Nyan ban tapeusapat péng 20 ribée meunan 5 thon sigoe syedara meutuwah. Maka jinoe neuubah mindset droeneuh syedara meutuwah bansa Aceh, bansa mulia, bansa nyang gét ateueh rhueng donya. Neuubah mindset droeneuh bahwa neupiléh ureuëng-ureuëng u parlemen, ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé syedara meutuwah. Neupiléh ureuëng-ureuëng u parlemen, ureuëng-ureuëng nyang hana bagi-bagi péng, karena ureuëng nyang ka jibi péng keu droeneuh nyan akan jitarek balek péng nyan syedara meutuwah. Ka jeuet neuubah mindset syedara meutuwah bak neupiléh peumimpin syedara meutuwah. Watée pemilu ukeue nyoe ka jeuet neuubah mindset syedara meutuwah, neupiléh ureuëng-ureuëng nyang na agama, nyang na iman lam dada syedara meutuwah, nyang han jipeungeut droeneuh kira-kira syedara meutuwah. Karena nyan cukup penting tapiléh peumimpin deungon iéleumé syedara meutuwah, cukup brat penting, sehingga awaknyan hana jipeumaén-maén rakyat dan bansa droe syedara meutuwah untuk jimeuseunang-seunang sinan bak jabatan dan bangku nyang ka jiamanahkan keu awaknyan syedara meutuwah. Jadi, 'oh noe mantong video lôn nibak uroe nyoe, meunyoe droeneuh sama ide ngon lôn syedara meutuwah, jeuet neu-share video nyoe, jeuet neukomen bak video nyoe syedara meutuwah. Jadi, sigoe teuk lôn peusan keupada droeneuh untuk neupiléh peumimpin ukeue nyang na iéleumé syedara meutuwah, nyang na iman lam dada syedara meutuwah, nyang hana jineuk peungeut droeneuh, nyang hana jibi péng keu droeneuh syedara meutuwah, jak sogok droeneuh beuneupileh. Karena peunyogok dan penerima sogok sama-sama api nuraka syedara meutuwah. Jadi, 'oh noe mantong video nyang teusurat daripada lôn uroe nyoe, supaya geutanyoe beucarông, mindset tanyoe beuteubuka bahwa Aceh nyoe gasien adalah diprogram syedara meutuwah. Karena péng cukup jai keunoe u Aceh, han mungken keuadaan ureuëng Aceh sabe-sabe dalam lagée nyoe. Seumeuntara nyoe keuadaan covid, tameulakée bak Allah covid beujiôh di bumoe Aceh nyoe syedara meutuwah. Tameulakée bak Allah geutanyoe beusabe dalam damé syedara meutuwah. Tameulakée bak Allah seumoga peumimpin-peumimpin geutanyoe beugeubuka até, geupike keu nanggroe Aceh nyoe, geupike keu provinsi Aceh nyoe nyang teungoh cukup that sulet ekonomi rakyat syedara meutuwah. Béklah gobnyan geumeuseunang-seunang deungon péng APBA nyang dikrem lé Jakarta keunoe syedara meutuwah. Sekian lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.